Kaganv tingsangna lockdown lung khou kasiamhloumei tuang akai tei sei thu luailou lana, Ravguangc khou kat guloumei tuang taanv hei ta luailou kamei tuang akai mang the. Local pastor kamei ruina ribbon ta tialou the. Meic guayna kha nzaengna luan gu khang e. Kumna meic guayna kabam kabam ta laalou kan e sa kumna aniu tuang taanv ta kumna kahow khang e. Mei paro, rey nungc kaikham guay lan paro, hymdaihmei guangc gu kandiu. Hymdaihmei guangc kiu thow cho, kamei hei ringhpouc e, tangcbauhmeipu e, bangc tangc riliangmeipu e, ravmun guay lan dai paro, rey nungc kaikham guay lan paro, hymdaihmei guangc gut kandiu. Hymdaihmei guangc kiu thow cho, kamei hei ringcngaumei kaipouc e, hymdaihmei guangc kiu e. Ringhpouc kai changmun khou thuanc kuna gu ro, kakai khou thuancna gu ro, kata thuanc ku o, khatni kata thuanc o. Kaipouc Ravguangc ta thuanna kalumna bammei tuang kai khang, katuang taanvdaih taanc patmei tuang kai khang, Pu Ravguangc, Na Ravguangc, Bumaengh Nthanmei Ravguangc, kathumh akhatnamei zanc khou, meic ngandai Gangmei, Pastor, Dimapur Rongmei Baptist Church, ai rui mi tuang ravkai kaikham hei lan patlou the. Mi tuang kaikham hei lan patloumei kum nang bang aniu phuamlingmei maansei guay lungning lan dai patlou o. Gaymei tuang nang tuang riu tei nang bang aniu khou gulou tho. Mi tuang changmun hei nang tuang gospel gaychamv dinc patmei tuang changmun tiswlou tho. Mi tuang kaimun khou tangc kummei guay khou nsu nzanmei, neihla lam gaymei, chwn cham lung chammei, gaymei Christian tuang panty lungc ngammei maansei nunc sw pu diu khang Ravguangc nang tuang suaihiam bumei tiilou tho. Kat kalum tuang the. Mi tuang kai laalou the, nang aniu rui tau guayna nang ta thuanc lana, nang ta suan lana, nang ta guan lana, tangc guay nunc tuang duan guay lana, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui mi tuang changmun khou aniu tangc guay the. Amen. Guayna ta, wow, guayna na. Rey rey lou pui tha, tingthau lou bammei guay na, responsibility na pa ni, mi ta ai zay lou ni, ma pa ni, mi guayna rey ding bammei guay na, responsibility guayna ta, ta, ni. Srinna, aniu ta kaipouc swna ta bammei, zaeng hei zumei, pu hei zumei, aniu ba ba mei kariu da la bam bam pan the, kumei di ba pan. Gaymei Ravguangc le, nang la kaeng ta, nang la rian ta zuat na, mi tuang tuang ding, sui bi tuang na ba gay hung tat bammei ru ba ding, nang la rian ta zuat gay, nang khou pouloumei kathui ta, nang khou nganvloumei kathui ta, nang rui gay khou ni, ba sa lou ta, zimang ra ni, nang ta kabiu la gay, suri ta kabiu la gay, bam nang mei, nang pu bam nang mei. Mi tuang suaihiam tiiloumei ta sei, mi tuang phuamling rui laatow bam e, Kaipouc. Mi tuang program mei khou, luai lou khou, nduang lou bam, neihla chaplou khang, huayney chaplou khang, ngam hui ti mei nai, phaan thuk rui, khat na swmei Ravguangc, Nazaret Jisu Khrista na, Amen. Pou kai nunc ta khou twna, kaniw rui ata khan thay na bam e. Ringhpouc hei, guangluan khanmei ravkai khou bam e. Kandih khou bammei maansei pamkai khou ringna bam ni nai. Mi khou hei ringhpouc bam e. Mi hei Ravguangc kai the, mi hei tingkauh nunc the. Para para kanei, mi hei bam khou, mi hei leaders mei kathui, mi hei nthuk nthuk swna, kata chakhwang swmei ravsuai e, kumna Ravguangc rui si lou si mei kathui kha, mi kan kha tho. God of glory, reigning in His majesty, ruling long before the worlds were formed. Yet when darkness claimed His soul, He stepped from heaven's throne to bear a cross and wear a crown of thorns. So high the price He paid, the nails, the cross, the grave. Such pardon He bestowed, such grace He showed. No greater sacrifice, He gave His very life. So deep the love, so high the price. Son of God, so willingly took our place. Precious flesh and blood, Christ as crimson flood, offered up for sin at Calvary. So high the price He paid, the nails, the cross, the grave. Such pardon He bestowed, such grace He showed. No greater sacrifice, He gave His very life. So deep the love, so high the price. So deep the love, so high the Aniu hou khou rui na, hei last, hou mei tuang aniu nunc khou hei aniu, aniu guay kan, aniu guay, church ning guay na tilou cho twmei report hei, kai bam the. Mi hei, aniu guest, Friday nunc khou, aniu guay, sian gang lou bo, aniu na, spend lou bo, aniu guay na, khou bam the, report khou hei. Zanc swna, individual zanc swna thu sa dat khe, aniu WhatsApp khou tei palou kum the, mei khou tei na, zauc tho kalan tei, man khou tei, pa dat khe. Aniu household khatni well wisher nunc guay rui na, sian guangmei hei 5,64,097 hei guang tangclou e. Church dek rui na contribution na tiiloumei 3 lakhs hei tiilou e. Kumna na loan capital with interest hei karuna 2,54,200 hei guang tangclou e. Kumna total amount received twmei hei 11 lakh 80 15,297 hei total amount received aniu baan khou tuang tangclou e. Mei tuang amount khou rui na aniu sin kei kamei expenditure kei kamei hei 11,04,751 hei spend lou e, date 9 khou tei, last date 9 Friday khou tei. Kumna balance hei 13,546 hei balance na aniu baan khou. Aniu tuang budget, Friday tuang budget hei aniu rana budget sw hei, balance hei bam mak e. Total receipt swmei na 11,18,297 the. Total expenditure rui na 11,04,751, kumna 13,546 hei balance hei bam mak e. Mi guay hei sei tiilou kamei guay ta khunc tu lou ni tuang the, ram lu sei, mei guay hei rey khou sai ta ram bam ta, kale ni the, ram lu sei, mei guay success bammei hei Ravguangc rui na khaloumei, thau thau rui na, tangzay ram khaloumei paan rui na sei, mei tuang lung hei success hei katow tuang the. Mi khou kanei rui na aniu tuang kaikhut ti nunc guay rui na aniu tuang church extension hei kage nai the twna lungning swna tiiprou bammei guay hei dai twmei ta tuang the. Kumna aniu tuang lungning khou na well wisher masa pa da rui ni khaloumei mei nai e, kum bam sini mei kha thiam mei tu sa the tw dai na, kalou nimei tu aniu tuang za Reverend Daisok rui na 1 lakh aniu tuang church extension khang mei lungning dai na tiiproumei tei, ang ta dai na kum tu e twna, sa kani tuang the. Kumna mei kum guay ni, amount kema sini tiilou bammei guay ni kum the twna, sa ni the. tuan ni tau khang sw puni. Meic rui na ryanramei sini, thau dinglou kan the, ai rui lat khang, pa khou rui na aban kum thau kan e, tw tei aniu kat gulou e, meic guayna palou khou. Ravguangc ta kalummei bam khang, nthanmei Ravguangc lat Mathiu pa kariumei bam khang, maansei guay guangna, theilouna ringcthau dat kanmei hymdaihmei, hymdaihna bammei Jisu Khrista tuang gaychamv dincdauhmei bam khang, latding than tuang ordinance kanei duilukmei le maniat tak tu taanv sinmei bam khang, aniu rui meic kai hei kat gulou e. Khristian now suan suanloumei bam khang, alau nunc ta katgutmei, nchamloumei khatni chamdailoumei bam khang, thei nbaihmei khatni chwnsi dangsimei ta swmloumei bam khang, lwmmei guay ta kasiam thauna, nthanmei nunc ta tinthuiloumei bam khang, paapmei nunc lunghlaic bammei khatni Ravguangc guangcdic tidai thau bammei bam khang, Pu khatni Nac Mpouh Bumaengh Nthanmei zanc khou, mi tuang kai hei Ravguangc ta kalummei bam khatni kataanv taanvmei bam khang kat palou the twmei ai rui Pu, Nac Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou Mathiu khou pau paloumei tuang the, Ravguangc hymdaihmei sw tuang tho. Meic guayna tuang kai ta tho. Aniu kaganv tingsaengna sei Ravguangc tuang thanmei kai khou hei guang kari dam makmei kaganv tingsaeng the. Aniu Sunday hei, zang hei khat rui sikiuna pu hei ni khat le khat ta kariu dam mak khe. Sunday sina Sunday hei aniu mi tuang ravkai khou guang tuang kariu dam mak khe. Bu saruk, aniu mi tuang Sunday guang kariu dam bu saruk hei aniu mi tuang lam na tau dam mak khe. Mei ti Ravguangc kazauh liang gay paan khou rui sa aniu huayney na bammei tuang ravsuai tei chulouna, ringhmei tang gay taloumei Ravguangc ta nganv mak rey liang khou dai na tuang pu tuang e. TMC na kariu tuang zat khang, tuang pu tuang sa sa salou kan the. Azat tangmei ni kumna sa liak ni na kum sa keylou ni e. Mi sei mi tuang kai, success na taanc bam ngammei hei Ravguangc rui de. Aniu maansei guay rui ni e, ta dei liangmei kamei Ravguangc aniu guay ta kum kan di tho twlou mak ge thei, mi hei taanc bam ngammei tuang hei tuang e. Kumna Ravguangc tuang zianloumei bangc khou asei e, TMC rui lungning gutna, zip khang thay mak, tu khang zang khang thay mak, aniu guayna mi tuang ravkai hei luai ni de twna talou bammei khang ta TMC ni tu le tuang tu tuang the. Hei khou guang tang lam mak sini, sandui ti bam lam mak sini, nang tuang moral support, prayer support, hei tuang paan ni hei, tai thang bam na bam na tuang church, tang kai youmei tu e, tuang sa tu bammei tu e, huayney youmei nunc guay ni tuang tu tuang the. Meic guay ni mi chwn samna, tang ni zang kani hei sei ni. Katinna tuang kadang na extension bam tuang tuang sini, Ravguangc bangc khou, PMC guay lungning gut na tu khang zip khang thay na talou tina, hei tang khou rui na, phwamlingmei nunc guay rui na, sandui sw lan zang ti patmei, huayneyloumei, mi tuang paan rui sei ni hei, aniu, Zitlam tuang zauc le, zauc kariu na mi tuang ravkai lung tuang kariu na bam tuang the. Mi tuang ravkai hei, aniu tau dai kei zauc khou ding bam ni zang sei na bam bam tuang e, kum tang mi hei pun na mi tuang bam na, aniu tingkuan ling, tabui tuang tuang bam sini ding ngam khang, tau dai kei zauc khou aniu lam lung ni lung khou, tingkuan lung ni e. Building khat, wall khat, city khat, ram khou mei ganv khou foundation hei ling chui le ling kailou e, chau thuk na chau kailou e. Cement kaman kum rui na, katuang proportion lou chui na lou na, building ni kasiam thau e. Kum mak ge tei tingkuan zing guangmei ganv khou pun puni mi tuang building tei, o, mi tuang wall tei, mi tuang city tei. Kummei kachau thuk kei na, ni, cement lou chui le na, pak bu gay ni lou na, lingloumei tuang kai khou. Bangla rui katuang karamei pun tu ramei, kuan zing na sw tuang lou ni pun ni tu ramei. Katuang Dimapur ramei Baptist Church ne, aniu lwmmei tuang panty khou chau thuk kei na foundation tei Khrista khou lungclou na chwn sam lung sammei. Mi tuang phuamling hei asei, tingkum suina pung tang mak rui ravkai extension bam the. Another 25 years khou ni mi khang mi kai hei pak, ai pak kei na, direct mi kai kasiam dat puni. Mi tuang ravkai mbuna Ravguangc tuang suaihiam lat tau na, thangc thau tei kabang ni khang aniu lungning chwn sammei di nei nai e. Khrista tau dai khou aniu guay tuang lungning swn guay na tat khou lana, chwn cham lung chammei, khat le khat ta nzian kadanmei, khat le khat ta chakhwang champou swna, Ravguangc tuang bang, Ravguangc tuang mei kanikmei tuang phuamling sw khou twmei na, ruina kariaklou nimei tuang the, swloumei guay khou kai khou Ravguangc rui suaihiam kummei tiiloumei sw kan tho. Kumna taw tu aniu mania ta khou sini ganv tei khou sin kei ni the, na sin keilou the, aniu rui kumna mi tuang tuan guay kumna rui kei ni. Ai rui nangniw khou tiilou kamei tei, Poubauhmei rui salou pi la re. Mi kiu thu, Poubauhmei Jisu Khrista kata nim, tinimna, tinim nimei zingbangc tei, ntian dum makhat la lana, Ravguangc ta thuanc kulouna, hei tei bi bak the, mi hei nangniw khang bun paloumei apumc the, ata ningtow khang mi hei ta now. Hei tei kumna kamei rui guang akhat la lana, mi hei azei rui swloumei latding than tuang guang e. Nangniw mi hei zangpui kathuic ata ningtow khang ta now. Aniu mata kai, mi kum tilou e thei, Ravguangc khou huayney khou, kapumc bak palou kamei, kazei luang keylou kamei, Jisu Khrista ta nang kat kalou na sw kan ni e. Pai na, ntian bak ni sw thau na kamei, mi hei kum bi bak sa khang e. Mi hei nangniw khang bak palou kamei, kapumc the, azanc khiak swmei the, mi hei tu na ai guang nang Khrista, ata ningtow mi hei ta nang guang o. Niw khang bun paloumei tuang azei the, mi hei zangmei kathuic khou, zangmei kathuic na ai guang nang Khrista ata ningtow mi hei ta na guang bam e. Ta lana, lwmloumei nunc guay khou Poubauhmei Jisu Khrista na, kadi loumei, kazanc khiak swmei, kazei khiak swmei tei ta na guang bam e. One, two, three, go.